Beynam 1710 parselde 115 adet hobi bahçesi demek yeterli değil. Buralar çünkü böyle evler yapabiliyorsunuz. Gayet şık ve modern. 115 adet 500 metrelik 450 metre kullanım alanları olan, şurada örnek göstereyim, 60 nolu parseldeyiz. Hemen sağ tarafta 84 nolu parsel. Bu şekilde dizayn edilmiş, konteyner koymanın yasak olduğu bir siteden bahsediyoruz. Etrafı tel örgülerle çevrili. Arzu eden birkaç parseli birleştirip böyle 2 katlı evde yapabiliyorlar. Tamamen bütçenizle doğru orantılı, yatırımlık güzel bir arazi. Yukarısı Beynam ormanları. Hemen dibindeyiz. Tertemiz havası. Covid-19 derdi yok. Alanlara hayırlı uğurlu olsun. Herkese iyi günler.